si ahcun tuzan cu kan dihlak tein thawngṭha i ruahṭi hna si ti ka duhmi kan thawngṭha tangzar cu ka ngaithiam ko ti si lai. Tuzan ah kan dihlak tein i ruahṭi hna si ti ka duhmi kan thawngṭha tlangtar cu ka ngaithiam ko ti a si lai. Salm 133 caang khatnak. Salm 133 caang khatnak. Unau rual i rem tein khuasak ṭi hi zeitluk in dah a ṭhat i a nom. Salm 133 caang khatnak. Unau rual i rem tein khuasak ṭi hi zeitluk in dah a ṭhat i a nomh tiah ti. Aaron luthlung in a khabe ah a khabe in a angki hngawng ah a vung luangmi olive chiti bantuk a si. Hermon tlang dap Zion tlang cung i a tlami bantuk a si. Zion tlang ah cun thluachuahnak kan pek hna lai tiah Bawipa nih bia a kan kam. Zungzal nunnak cu Cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. I tuzan ah hin biahalnak in van i thok ko usih law atu cu mu bia ka van in halmi te nai ṭha te nan van ruah lai. Na theihmi ah khin aho nih dah, sorry, na theihmi ah khin aho khi dah an lung na fahter bal? Nangmah nih na theihmi ah khin aho khi dah an lung na fahter bal? Aho khi dah an mitthli na tlakter bal? Aho khi dah na hlen bal hna? Aho khi dah na thangchiat bal? Aho khi dah ningcang loin sual na phawt bal timi te kha a pakhatnak pumpak cio van i hal hna usih ti kha Jesuh min sawm kan duh hna. Aho nih dah na lung an in fahter ti kha kan hal lo mu. Atu cu aho dah an lung na fahter bal hna ti kha ka van in halmi te cu si. Aho dah an i hngalh lo kar in an thang na chiat bal? Aho dah an i hngalh lo kar in na hlen bal hna? Aho dah ningcang lo in sual na phawtmi an um el maw timi te kha tuzan ah hin pumpak cio van i hal ta hna usih ti khi ka duh. Cucu teh dawtmi hna, cu nu cu pa cu teh ka ngaithiam ko tiah na ti cang hna maw? Anmah nih an i hngalh le hngalh lo kha ka chim duhmi si lo mu. Mah na thangchiatmi hna kha, na hlenmi minung hna kha ka ngaithiam ko tiah lungtak tein na hal cang hna maw ti kha tuzan zong ah hin hal kan duhmi hna cu si. A luan ciami kum khat si rua ka ti mah khan phone an ka chawnh. Phone an ka chawnh i siamah mengku ni si maw tiah ka ti le kan upa pakhat khi si, pa khi si, ka si ko e tiah ka ti. Chawnh awk na ṭha maw tiah a ka ti. Ka ṭha ko tiah ka ti la a si cun ka phone hna na ka tlaih piak le kai lawm tuk a ka ti. Na ka thei la lo a ka ti. Na ka thei la lo, na ka hngal phone la lo a ka ti. Le mah cun vai mu atu kan chawnhmi hi ngaihthiam hal kan duh a rak ka ti. Na ka thei la lo a ka ti, na ka hngal la lo a ka ti. Cun ngaihthiam hal kan duh. Mah ca cun kha zei paoh si ah Bawipa Jesuh Khrih min in hong ka ngaithiam ti a van ti. Le keimah nih cu ka hmuh balmi zong si lo, ka theih balmi zong si lo i zeihmanh khi zei cu hme ka ngaihthiam lai ti khi ka ruat. Ziah hme maw cucu khi a si zong kan i si bal lo, a tong zong kan i tong bal lo, a hmu zong kan i hmu bal lo mi cu zei khi thla khi ka va ngaihthiam dingmi cu si hnga ti kha ka ruat. Le a ma cu vai fiang deuh na ka chim kho hnga maw tiah khan ka ti. Fiang deuh na ka chim kho hnga maw ti, oh ka van chim la a ka ti. Vai mu na aw hi kei ziak phun si lo a ka ti. Vai cun nu thawng ṭhi chim hi cu ka rem bak lo ti. Nu thawng ṭhi chim hi ka rem bak lo. Nu nih hin cu dai tein an ṭhut i mu khi a taktak la ngaingai ahcun via Paul nih pei ti kha hngalh an duh hmanh ah inn ah an va le kha hal hna seh a ti. Nang pulpit hna in na van dir ve, na duh dok na van au ve han cun na aw ngaih hrim khi ka huam lo te. La ka va lennak ah khin YouTube in thawngṭha na chimnak hi an chuahmi inn ah khin ka va len bak cu e mah nu hna ka phit u, phit u, ngai hlah u, ngai hlah u ti khin keimah zong nih khin ka ti hna a ti. Ma cu mu khi zei kan ti la, lih le lih dawh an chim ko cu hei ti bantuk khin ti ke nangmah nih nei theih lo na te khin ke na thang kan chiat ti khi si ko cu mu. Nangmah nih cu nei thei lo na te khin mi hmai ka khin kan soisel kan thangchiat ti kha si mu. Nangmah te cu nei hngalh bak lo na ne ti ka thinlung chungah hin rami cu mu, chawn law ngaihthiam hal ti khi a rak ra te. Mah ruang khin ka rak in chawnh mi si, Bawipa Jesuh mi ka ngaithiam ko ti. Keimah nih ka ti mi cu a ngaithiam tuk e, zeihmah a poina pakhat hmanh um lo cu ka ti le asia cu atu ta ka hei ti. Atu ta ka ti vei o, atu cu mu ka phone ka van kau bak an siama mengkui khoi ka zawn thla thawngtha a chim hnga live an thlah hnga ti ka kawl ti vei khi ka ngai duh bal lo ti. Makha Canada ah khan an ka sawm. Canada i thawngtha ka chimnak te kha zeitindah live an thlah nak ah, live an thlah le makha live an thlah mi kha a telephone in Facebook khi ti a va tongh nak ah khan vai a duh i si lo khin mu a chuak hei ti ko si. Maka a van ngeih te khan mah a van ngeih mi kha amah nunnak ah khan Bawipa nih mah thawngtha hmang khan bia ruah le si lai cu ti. Makha bak in khan khi a dang na chimmi hna khi ka kawl a ka ti mu. Makha Bawipa Jesuh mi ka ngaithiam law tiah a ti le Bawipa Jesuh mi kan ngaihthiam ka ti ti. Mah mi pa nih Bawipa Jesuh mi ka ngaithiam tiah a ka ti mi kha a lung tak tin a si timi ka hmuh khawh. Khakha tangdornak thinlung lo in a ngahmi si lo. Tangdornak thinlung lo in cun mi pakhat kha ai theih hmanh ai theih lomi bak kha mu hong ka ngaithiam ko timi chim khawh ka cu thinlung in tangdornak taktak lawng a ngahmi a si ti kha chim ka duhmi cu si. Cucaah cun dawtmi hna, mi pakhat khi lungthin tak tein ka ngaithiam ko ti dingah cun mu tangdornak thinlung lawng lawng nih a kan tuahter khawhmi si ti kha chim ka duhmi cu si. Cucaah cun dawtmi hna, zei ruang ah dah mu kan palh ko na bu bak in ti ka ngaithiam ko ti te hna kan ti kho pak lo cu, mah nih minung kan i phorhlawt tuk ning le kan i uah tuk ning khi a langhter ko cu mu. Nang Pathian nih phorhlawt cu a fih tuk. Cucaah cun tuzan ah teh nang te dawtmi hna, na bia chimmi nih khin mi nih mi khi fahnak a pekmi hna an um el maw? An hngalh lo kar in khin khi na thangchiatmi hna an um el maw? An thei lem lo hei ti phun khin na deh cawhmi hna, na hlenmi hna an um el maw? Cu bantuk minung cu nu an si pek, pa an si pek ah Bawipa Jesuh mi ka ngaithiam ko tiah na ti hna maw timi kha hal kan duhmi cu si. Kha cu hnu ah pakhat ka ton ṭhan. Hika thlacamnak tlang ah hin si ṭhan i anih tu cu telephone in si. Cun hika ah cun pumpak te khin si, makha kan nau te si i a rak ra i mah khan lawi ding khi si cang i siama ton awk na ṭha tang ha maw a ka ti. Ka ṭha ko tiah khan ka ti le thlang nangmah thlacam piak zong ka duh e tlun lai tiah ka ti le a a ngah tuk ka ti le makhan inn chungah khan a rak lut, a rak lut i mah zong ah khan te a bia van thok mi cu ya siama zaangfahnak tein te a pakhatnak khin ngaihthiam hal kan duh e, Bawipa Jesuh min khin hong ka ngaithiam ko ti kha a van ti ṭhan le anih zong cu ka voi khatnak hmuh si ve, ka voi khatnak hmuh si, ka voi khatnak ton si i ai thei bal mi zong kan si lo, ai chawn bal mi zong kan si lo. Mah cu zeidah ka nau kan ngaihthiam dingmi cu um, zeidah ka cungah cun palhnak cu na tuah i kan ngaihthiam dingmi cu a um maw tiah khan ka ti. Mu a va um hmanh ah khan ngaithiam tuk nain keimah nih cun kai hngalh lo. Mu ka ngaihthiam dingmi kha ka cung i a palhnak kha pakhat hmanh ka thei lo. Mu mah ruang khan ma cu cu zeidah a si tiah na ka chim kho maw tiah ka ti la a ka timi cu khi nangmah hi kan hmu bal lo ti, na thawngṭha chim hi ka ngai bal lo ti, kan hmu bal lo, na thawngṭha chim zong ka ngai bal lo i mi nih khin an chim chin mi khin ka theih ti. Ya khi mi hna khi thla cam piak hna i mu nan luat cang, biakinn kal nan hau ti lo tiah a ti hna an i ti i ma cun a kha vai khamh na si cang mu khi vai hell ah na tla ti la lo, vanram na kai cang la hi ti bantuk khi mi nih khin na kong an chimmi khin ka rak theih i ziah mah minu cu vai Bawipa nih an luatter cang, biakinn kal zong hau ti la lo timi cu a khi cawnpiaknak a hmaan lomi a cawnpiakmi minung pei a rak si ko hi tiah khin he tiah khin zei kan ti la na thang khi kan chiat hei ti mu. Asinain hi ka an ka rak ra i a ti, thawngṭha na chimmi kha keimah bak nih ṭha tein ka van ngeih tiah khan ti ki o ya ka rak hmuh lomi le ka rak theih lomi kha mi chim chum mi chim chong eh mi chim chom in rak ka ngai thiam mu. Mi chim chom in khin zei ruang hme mah bantuk khi ti a thang ka chiat timi khi keimah le keimah ka nun khi ka vat i hmu tuk i mei hi te hi Bawipa Jesuh mi hong ka ngaithiam ko a ti le ka nau kan ngaihthiam mu kan ngaihthiam aho keimah zong ka rak si ve ko cu te mu keimah lila zong kha ti ka rak si ve ko na mu Bawipa nih atu cu luatnak a ka pek cang caah khan ti ka luat cang nang zong Bawipa nih atu luatnak an pek kan ngaihthiam tuk ka ti la ka chim duhmi cu an pahnih ning te khan ke an ka thangchiat zong kai theih lo mu ka sining mi sinah ningcang lo an chim zong kai theih lo kai theih bak lo mu asinatein anmah nih cu an i theih cu mah ruah ah khan ti keimah nih kai theih lo bu bak in tangdornak thinlung taktak he Jesuh mi hong kan ngaithiam ti an rak ka ti mi te kha ti okay ka khuaruah har tuk kei cu ka khuaruah har tuk kan i sik i mu ka ngaithiam kan i timi khi cu ai dang deuh rih hoi mu an i theih bak lomi a thli tein midang sinah kan thangchiat mi hna ruang bak i va kal i ti ka ngaithiam ko timi hi i tangdor taktak lo ahcun a olmi si lo mi si oh eh cucaah cun ti tuzan ah hin nang te nei theih ko lai kha nei theih ko lai kha u a thli ten a ho thla na hlen aho dah na thangchiat aho dah ningcang lo sual na phaw timi cu dawtmi nan nei theih ko lai aho dah na thleidan hna mu timi cu nei theih bak ko lai nangmah te nih cu cu te Bawipa Jesuh min ka ngaithiam cang tiah na ti hna maw timi te kha hal kan duhmi cu si. Ka ngaithiam ko ti cu mu lungtak tein chim ding ahcun mu lungthin chungin a chuakmi toidornak kha a herh tuk mu a herh tuk hringhran ka cucaah cun dawtmi hna na ti cang hna maw Bawipa Jesuh mi ka ngaithiam ko tiah na ti cang hna maw cun a pahnihnak ah kha a siat cun bia kan hal tuah hna lai lih lo tein an i theih lo kar in ka thangchiat mi hna um ko ti kan ka thlir to si okay kai lawm tuk mu kai lawm tuk a siat cun mah minung kha ka ngaithiam tiah na ti cang hna ma ha ti hlah kha van ti ding ah khan cun tangdornak thinlung taktak lo ahcun a ngah lomi si Dawtmi hna, Khrih nun cu tangdor nun si. Khrih ziaza, Khrih lungput cu tangdor nun ka si. Cucu dawtmi hna, Pathian nih hin ti kan thinlung chung Khrih ziaza hi ngei hna seh ti hi a kan duh. Khrih lungput hi cucaah cun mu Khrih nih a ngeihmi lungput kha nan lungput si ko seh ti. Cucaah cun tuzan ah hin dawtmi hna, Jesuh min sawm kan duh hna, i fahsak hlah. I fahsak hlah, i nautat hlah. Ka ngaithiam ko ti hi i nautat hlah usih. Zeiruang mah bia a ṭhawng tuk, a ṭhawng tuk. Ka ngaithiam ko timi bia ka khat hi a theitu thinlung ahcun voi thong khat a rak i nolh. Hallelujah. Ka ngaithiam ko an van ka timi te bia khi ka ih zongah mah mah an aw i ka ngaithiam ko. Bawipa Jesuh mi ka ngaithiam ko. An van ka timi te khi ti a thlum tuk, a thlum tuk. An ka timi cu voi khat si. Nain keimah hna cu voi thong khat hi ai chim. Cu ni cu ka thinlung a damter dih. Cuticun ka rak in thangchiat an ti ko na te khin ti. Mah an ka thangchiat mi bia kha ka sei un sa ti lo. Cuticun kan i ti cuticun kan kan i ti timi zong an chim chih ko cu aw. Nain mah an chimmi ka ngaihthiamnak nih a khuh khawh dih. Ka ngaithiam ko timi bia nih a khuh khawh dih. Palhnak an rak tuahmi kha mu palhnak an rak tuahmi kha ka ngaithiam ko timi tangdornak thinlung taktak he a chuakmi bia nih a khuh khawh dih. Cu tluk cun ka ngaithiam ko timi hi a ṭhawng tuk. Mu a ṭhawng tuk. A tuan mi pakhat fahnak na pek sual kha ka ngaithiam ko na ti lai i eh kan ngaithiam lo an ti men lai. U a thinhan tuk lio ahcun kan ngaithiam lo an ti men lai. Nain dawtmi na i chir hlah. Eh ka hal sual ngaihthiam ding ṭung lo ah kan ti so. Mah ka ngaihthiam ding ṭung lo ka ngaithiam te kan ti so a ka ngaithiam ṭung lo kan ti cu mu ti hlah ti hlah. Mu voikhat na chim lio ahcun kan ngaithiam lo an ti men lai nain kha a ngaitu a theitu thinlung ahcun voi thong khat a rak chim. Na a hnathlam ah khan ka ngaithiam ko tiah na timi bia kha ai chim peng ko. Mah nih khan ni ni khat a thinlung a damter dih te lai. Cucaah cun dawtmi hna ka ngaithiam ko timi cu a ṭhawng tuk i ka ngaithiam ko ti chim hi kan ningzak hlah seh. Ka ngaithiam ko timi chim hi i nautat hlah usih. Chim lengmang ko hna usih ti kha tuzan zongah Jesuh Khrih min sawm kan duhmi hna cu si. Kha a caan ah cun mu khi minung hi a tling lomi le a tling lomi umṭinak ah cun mu khi i hmuh thiam lonak tete zong khi a um ve tawn cu aw. Mah bantuk ah khin ka dawt le keimah karlak zong ah hin mu khi a tling lomi le a tling lomi bak kha khi kan van i fonh tik ahcun a caan ahcun a kalpi ning le ka kalpi ning zong ai dangmi a tam tuk. Kei nih olzaang tuk ka rak ruahmi hna kha a rak ruat ti lo hei ti bantuk. Tahchunhnak ah khi anih cu ṭha tein chimh khi a duh. Tahchunhnak ah khi thil hna khi an ṭhenh laksawng ah an pek lama kha anih cu tah cu kei cu ma kha ai hruk rem lo ka ti cu a rak rami zong khi e ka zoh hna khin a angki an herh bongbi an herh ti cun dak lak i ma kha pek top ka hmang ka van i hruk la a thar te van tiah khan a um ti lo le khoika thlu ma ka ti khoika thlu a ka pek diam cang na cu te ka ti ya dawtmi na va zong na ka hal ta lo ziah me hal ta lo cu na pek hna a ka ti tawn le ah vai an herh cu ka ti tikah khan khati ka lehmi kha a duh lo. Khati ka lehmi kha a duh lo. Mah khan a hnu ahcun a si khawh ahcun khi rak ka hal law no kan ti ṭung lai lo mu, no kan ti ṭung lai lo cucun hong ka hal ko ti khin a ti. Kei nih cu ka ka hal ding a ka ruat ve hoi lo. Lamah te khan ah si cun mah ah khan ti kei ah ka dawt ka ngaithiam ko anu cu ka tuah ti la lo ka van ti. A rau lo, ka tuah a ṭhat hoi ko. Ziah ka tuah ti la lo na ti si lo maw? A ka ti ṭhan. Ah ka ngaithiam ko ka ti. Oh le ta le mu ka ngaithiam ka van ti tik ah khan cun ti a thinlung vialte khi a dam dih le kan ngaihthiam cia si. Mu le mah cucun tahchunhnak ah keimah zong si ko cu anih hi ka ram ṭhangmi si ti ah khin khi lai lei kan action ka ti hnga ma nu pawl kan ziaza khi a tlai thiam tuk ve lo. Tahchunhnak ah khin hi ka hin ka dawt na ngaihchia hlah mu. Hi khi a brother Joseph hi kan sin um lio se ah ka dawt nihin cu leng ah ei hna usih ti khin a ti la okay ei ding si ko cu te ka ti. Ma khan an van i tim la kei nih le kha brother i tim a ti Joseph kha van i tim kha ka dawt i tim van ka ti. Ma khan kei nih khin cun khi keimah ṭhat lo khi si ko cu keimah khi hong ka chim hmasa seh cu hnu ah cun Joseph kha hei sawm ve si ti ka duh. Kan pahnih a kan sawm ṭimi kha zeitindah a nupi le a unau pa hi ai rual le kan chiah khawh ti bak kha ka si. Le ka cu ka lungput kha si mu keimah lungput ṭhat lo kha si. Le mah ahcun hawi hlei in a nau khi a unau pa nakin a ka sawm deuh lo cu ka kal la lo ti bak ka lungput si. Mah khan Joseph cu ai tim cang. Man, I'm ready to go a van ti cu aw a zal kha van i tor le dir ko. Kei cu kai tim bak duh lo. Van ka khi fak deuh khin van ka sawm si ti ka duh. Ka daw jiat nei tim lo na huam lo ma ka ti. Ka lu ka huam lo ka ti. Okay ti. Ka thin han a zual tuk ning hi mu. Kei nih cu mah khan van ka lem seh ti ka duh cu aw ke lai van ka hak seh law ka ṭhutnak khan ti van ka kup seh law ka dawt kan kal hau cang hi nangmah lo in cun kan kal la lo hi ti khan hong ka ti seh ti ka duh a ka ti nai sai lo. Okay kan i put te la ka ti ko hi. Mah cu kai zumh bak lo. An kal tak ko hi. Mah tiang zong kai zumh rih lo a ka kir ko la le a rak kir la le ka ban zong khin ra ko ti khin a ka dawh la tiah ka ruah. Motor start tho ka tem ka thin a tur bak in tur. Ziah hi pa hi motor a mongh tak ko la motor start tak ko cang hi a kal tak cang ko la hi ka ti ko hi. Le eh a start zongah khin ah khi a kal tlang keimah ruahnak mu okay an kal zong hmanh ah khin kutka hi kutka pa ah vai ah a rak kir ko la ka ti rih. Ma khan phone te khin khoika dah kan um timi khi zoh khawhnak file mal file mai ti ma si. Ma khan patak ka van hmeh colh a rau rih lo cu. Mah cun a motor te ka zoh le kei te cu a chuak diahmah ko hi. Motor te cu kir lei um ti lo a kal thluahmah ko. Ka mitthli bak hi ha dih. Zei ruang dah a ka sawm lo? Zei ruang dah keimah sawm lo bakin a kal ko? Ka ti le ka thin hi hang tuk. Makha ani nih cu ka thin han ka thei lo. Pakha ma ka thin han thei lo. Kei ani nih cu a huam lo le ti khan a hi ruah ko. Simple tuk khan mu lung thiang tuk khan e ka dawt cu a huam lo le ka sawm chih ah thin ha hang la ti tu bak khan a rak kal ko le. Ani cu ka thin han mi ka thei bak lu cu aw. An va kal an va ei la thaw tuk rak ti le phun hnih bak hi van ka cawk piak. Phun khat lawng hmanh kha si lo khan te phun hnih bak cu motor cu an van kir le khan kai theihter nai sai ti lo. An van kir le mah bak ah khan motor thawng kha ka van theih. Zeitik kha an kir lai ti ka hngah zir ziar ko cu nan an van luh taktak cu ai theihter lo pungsan te khan kai umter. Mah cu rawl te kha an van put le dawtmi van ka ti khi ka thin han ka theih lo caah khan ti thatho tak hin na duh tuk la. Mah rawl hi na duh tuk la vai khi a phun hnih bak in ka cawk a ka ti. Phun hnih bak ka cawk, come and eat a ka ti. Rak ra service cang lai hi rak ei a ka ti. Cabuai cu kan suah piak la mu a ka ti bak hin ti. A chawn zong ka chawn duh lo, a zoh zong ka zoh duh lo. Mah rawl hna caah ka ti. Nangmah le Joseph nih khan ei u. Le mah zong cu ka thin han thei rih lo, kan ei cang cu ti. Kan zeitin hme si ka ti. Ka thin ka hang tuk cu mu. Ka van zoh le mah bantuk hna cu zeidah na cawk? Hi bantuk hi ka ei duh phun ma si ka buai cang cu. Ka buai cang. Ma khan ya dawtmi sorry bak si ya kan na thin ma hang van ka ti ziah han la lo ka van ti. Ah na thin han ka theih lo ca sorry bak si ka dawt ka ngaithiam sorry bak si na va cu mu ma hi ka si ko ka ngaithiam ko a van ka ti bak mu ka ngaithiam ko a van ti bak kan ti mah ka ngaithiam ko timi nih cu ka thinlung cu damter dih ko cu. Ka ngaithiam ko timi te nih ka thinlung damter ko cu. A taktak cun ti ahodah pal ti cu keimah bak ka palh ko cu. A palh lomi nih khan ngaihthiam a ka hal. Zei ruangah ka dawt nih a thinlung a ruahmi cu maw aw ka ding ka ti ruang ka nupi thinlung a fahnak cha cun ka palh ka ti ruangah ka nupi thinlung a dam ding a si ko ahcun ka palh ti ko ning ti ko kha ka van nolh ṭhan lai mu. A hmaan bak a palhmi cu keimah bak ka si. A palhmi cu keimah bak ka si. Keimah tu nih ngaihthiam hal dingmi ka si a taktak ahcun mu. Asinain amah tu nih khan ngaihthiam a ka hal. Le a taktak a ka hal ding cu si bak lo mu. Nain ka dawt thinlung ahcun aw ka ding ko mu, ka palhnak um bak lo, ka hal bak la lo, a duh le thin hang seh, a huam tiang hang seh mu timi lungput kha si lo in ti aw khi ka ding ko ka ti ruang ka nupi thinlung a fahnak cha in cun ka palh ka ngaithiam ko tiah ka timi ruang ka nupi thinlung a dam ding si ahcun ziah ka palh ka ti ko lai lo, zeidah a har a ti ka palh ti cu zeidah a har a ti mah cun ka dawi ka palh tuk e na va cu mihi ka si ko hi hong ka ngaithiam ko a van ti bak khan ti ka thinlung vialte kha a dam dih ko cu mu. Mah ruang cu ka chim duhmi cu ka ding ko ka ṭha ko na timi ruangah mi thinlung a fahnak cha ding a si ahcun na palh lo zong ka pal ka ngaithiam ko na timi thawngin an thinlung a dam ding si ahcun i thim ko ca ti kha sawm kan duhmi hna cu si. Ka ka palh na palh lo zong ka palh tiah na timi ruangah khan a ngaitu thinlung a dam ding si ko cun hiat nei thim ko lo e timi te kha mu na nupi thinlung kha ka palh na ti ro a dam ding si ko ahcun ya a thinlung damter na duh lo maw timi te kha te tuzan zong ahin te Bawipa Jesuh min thazaang pek kan duhmi hna cu si. Cucaah cun ti hi ka nu le va zong te ki nu le va timi mu kan i uh ṭatnak tete khi thil nganpi si lo cu mu ka nungak tlangval nih cun nan van tep rih la lo le nupi pasal nan van neih tikah cun te nan van ton ve te thluahmah lai le te mah kha thil nganpi khi rak si lo, thil me tete khin i uh ṭatnak khi si ko mu. Na ma kha ka ngaithiam tiah a van ka timi bia te nih khan ka thinlung vialte khi a damter timi te kha mu van chim ka duh kha. Mah hnu in cun ti keimah zong khi aw ziah ka va a palh lo tim cu ka theih ko cu aw mah bu bak in ngaihthiam a ka hal tik ah khin ti a cung ah khin zaangfahnak ka ngei ṭhan. Ya keimah nu hi mah tluk in ka sual, ya mah bantuk lungput hi ka neih awk a si ṭung lo timi khi keimah nun tu dawh a ka thlen cu tam tuk. Dawtmi hna, na palh lo na bu in ka palh na ti ruangah khin mah na timi minung nunnak hi tampi ai thleng kho ti khi chim ka duhmi cu si. Ka ding ko, ka palh nai sai lo na timi nih kha a thleng hna la lo. Keimah palh si, ka ngaithiam ko na timi tu nih khin an nun a thlen te hna lai. Cucaah cun dawtmi hna, ka palh ka ngaithiam ko ti cu a ṭhawng tuk nan Satan hin a ṭih tuk i kan kan a chuahter duh bak lo. Oh, ka palh ti hi chim kan i harh bak cu. Ka ngaithiam ti chim hi kan i harh bak cu. Kha ah khan dawh thluachuah cu rak i fun ko cu. Cu nih cun tam tuk ka nun a ka thlen. Cun ka va ka hmuh ning zong khi ai dang tuk. Oh, zia Pathian mi taktak pe a si timi khi a dang nih nan hmuh lo hmuh lo kha cu ka thei lo. Nan a nupi nu nih khan cu ka hmuh. Oh, Pathian mi si ka va hi Pathian mi bak a si timi cu khi keimah nih ka hmuh ka ton. Mu a palh lo zong ka palh a ti cu mu. Mah ca cun dawtmi hna tuzan zong ah hin ti kan palh lo zong kan palh ti ko hna usih ti kha Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. E pahnihnak pahnihnak ka van chim dingmi hi cu vai vai kutthlir zong kha kan i olh ngai cang lai tiah ka ruah i a pahnihnak va hal kan duhmi hna cu ti aho nih dah na lung an in fahter bal ve timi kha a pahnihnak va hal kan duh i hna cu si. Kha aho nih dah na lung an in fahter bal ve? Aho nih dah dawtmi hna ningcang loin na si lo ning in sual an i phawt bal mu kha aho nih dah fahnak an in pek? Aho nih dah na ngeih an i chiatter bal? Kha atu cu kan hal ṭhan hna lai mu. Nangmah nih si ti lo nangmah kha atu cu nangmah kha aho nih dah fahnak an in pek bal? Aho nih dah na ngeih an i chiatter bal timi kha kei cu vai ka lung an ka fahter bal ko mi nih hin ka lung an ka fahter bal ko mi nih hin ka ngeih an ka chiatter bal ko timi te kan kut thlir to a si. Okay. Kha si nih ah teh cu lungfahnak mi pakhat nih na lung an in fahter mi cu mu atu tiang hi a fak peng rih maw? Ha atu tiang hi a fak peng rih maw? Ha, kan si fak ti lo kai lawm tuk. A dang te a fak rih maw? A fak rih mi te nan um maw? Um ko ti. A lu rak suk mi zong an um le. A um ko, a si, a um ko. Kha. Tuzan ah hin ti Mi nih na lung an in fahtermi kha a um peng rih maw? Cu lungfahnak cu na thlah cang maw? Asilo nei tlaih peng rih dah? Mi nih sual an i phawtmi ruang kha na ngaithiam hna lo. Khakha te na ngaithiam cang hna maw? Kha ngaihthiam lonak nei tlaihmi kha teh na thlah cang maw? Tuzan ah kan nunnak khi pakhat nu pakhat in ti bia van i hal ve hna usih ti kha Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Atu bantuk in ti biahalnak ka van tuah tikah hin dawtmi hna kan dihlak tein hin sualnak a tuahtu le a tuartu kan si dih. Atu bantuk biahalnak ka van tuahmi nih hin kan dihlak tein sualnak a tuahtu le a tuartu zong kan si. Mi cung zongah palhnak kan tuah i mi zong nih kan cungah palhnak an tuah ve. Cucu nan cohlang kho maw? Kan nan cohlang kho maw? Dawtmi na kan cohlan a hau cu. A ruang cu mu hi bantuk biahalnak ka van tuah tikah hin ka chim duhmi cu kanmah hrimhrim zong hi mi a ngaihchiatter bal ve mi dawh kan si cu. Mi lawng nih kan ngaih a kan chiatter lo cu. Nangmah zong kan nei theih lo le sila cu na bia ka khat zong nih khan mi thinlung a rak fahter tuk khawhmi si cu aw. Mah caah khan sualnak a tuahtu le a tuartu kan si. Nangmah zong midang cungah sualnak na tuah bal i midang zong nih na cungah sualnak an tuah ve mah kha ka chim duhmi si. Nangmah zong a tuahtu zong nei tel ve i a tuartu zong nei tel ve ti kha ka chim duhmi cu si. Cucaah cu ahohmanh kan dihlak in hin ti a tlingmi kan um lo. Ahohmanh a tlingmi kan um lo. Chambaunak lawng ten kan khat dih. Ahohmanh a tlingmi kan um lo. Dawtmi hna, cu a tling lomi umnak ahcun dakaw ngaihthiamnak hman cu a herh tuk fam cu. Kha zoh hmanh u law, nang zong dawtmi hna, a caan ah cun minung hi ka khuaruahhar tuk cu. Mi nih kan cung i ti thil ṭhalo an tuahmi lawng khi kan i cinken. Kanmah nih midang cung i ṭhatlonak kan tuahmi khi kan philh ko cu. Kei zong ka rak si bal ve. Na si bal ve maw ka hngal lo. Mi nih kan cung i an palhmi tu khi cu kan i chingchiah duh taktak. Nain kanmah nih mi pakhat kan bia zong siseh, kan kan umtu hoiher te zong siseh, mu khi kan tuahsernak te zong siseh, kan nehsawh caan te hna um ko cu. Mu mah te hna tu khi khi vai kan philh. Mi nih kan cung i an palhmi lawng te khi kan i cinken. Kha ruat hmanh usih, dawtmi hna, ruat hmanh usih. Hihi cu kan dihlak ten kan cohlan dih lai ka zumh. Nang zong mi lung na fahter bal ve, nang zong mi nih na lung an in fahter bal ve. Cucu kan dihlak in ti mi lung a fahtertu le lungfahnak a ngeimi kan si. Kan dihlak tein mi lung a fahtertu le lungfahnak a ngeimi kha kan si. Cucaah cun dawtmi hna, nang zong ngaihthiamnak na herh caah khan ti midang zong kha ngaithiam ve ko hna ti kha tuzan ah Jesuh min thazaang pek le sawm kan duhmi hna cu si. Ngaihthiamnak hmuh a herhmi na si caah khan mi ngaihthiam zong kha na herh ve. Nangmah zong kha a palh vemi na si, Bawipa si ngaihthiamnak a herh vemi na si. Cucaah cun midang zong kha ngaithiam ve hna. Cucu khoika dah kan hmuh? Matthai del ruk kha van kau hmanh usih. Matthai del ruk caang 14 in caang 15. Matthai del ruk caang 14 in caang 15. Matthai del ruk caang 14 caang 15 mi nih nan cungah an tuahmi ṭhatlonak kha nan ngaihthiam hna ahcun vancung i ummi nan pa zong nih an ngaihthiam ve hna lai. Sihmanhsehlaw mi ṭhatlonak kha nan ngaihthiam hna lo ahcun vancung i a ummi nan pa zong nih ṭhatlonak nan tuahmi kha an ngaithiam ve hna lai lo tiah a ti. Mu ka han a timi cu ti mi nih nan cung i an tuahmi ṭhatlonak kha nan ngaihthiam hna ahcun ti vancung khua ummi nan pa zong nih an ngaihthiam ve hna lai ti nan ngaihthiam hna lo ahcun vancung khua ummi nan pa zong nih an ngaithiam ve hna lai lo tiah a ti. A chim duhmi cu dawtmi hna, nangmah zong kha a palh vemi na si, a tlingmi na si ve lo caah mi lung a fahter bal vemi na si caah khan dawtmi hna, nang zong Pathian sin ngaihthiamnak a herhmi na si ve a ti. Cu bantukin nangmah zong nih khan na lung an fahtertu kha na ngaihthiam ve hna kha a herh ve tiah a ti mu kha. Cucaah cun dawtmi hna, kan dihlak te hin Pathian sinin ngaihthiamnak hmuh kan herh caah hin mi zong kha kan ngaihthiam hna a herh ve ti kha van chim ka duh. Matthai thawngṭha dal 18 van kau rih usih. Matthai thawngṭha dal 18. Cun Peter cu Jesuh sinah khan a ra i, Bawipa, ka unau pakhatkhat nih ka cungah sualnak tuah sehlaw voi zeizat dah ka ngaihthiam lai? Voi sarih tiang maw? tiah a ti. Jesuh nih cun si hlah, voi sarih si loin voi 70 voi sarih tiah a ti. Hika hin Bawipa Jesuh Khrih zultu Peter cu Peter nih bia a halmi cu Bawipa a ti, ka unau pakhatkhat nih ka cungah sualnak tuah sehlaw 21 eh, ka chim lo ti, sorry, Matthai dal 18 cang 20 le cang khat. Hi ka zawn ah hin ti Peter cu Jesuh sinah khan ra i ti, Bawipa, ka unau pakhat khat nih ka cungah sualnak tuah sehlaw voi zeizat dah ka ngaihthiam lai tiah a hal i amah nih a bia van pehmi cu voi sarih tiang maw tiah a ti. Jesuh nih cun si hlah a ti, voi sarih si loin voi 70 voi sarih tiah a ti. Hi ka hin ti Bawipa Jesuh nih a chim duh taktakmi cu cu zat kha zat ti kha a chim duhmi si lo, ngaihthiamnak ah cun ti cu zat kha zat a um lo ee. Ngaihthiamnak ah cun voi kua, voi hra, voi 40, voi 100 ti kha um lo ee. Ngaihthiam a herhmi kha cu an herh zat in na pek hna la ti bak kha si. Kha dawtmi hna, nang le kei zong sualnak kan tuah tikah ti Bawipa sinah kan ra i ka ngaithiam kan timi hi mu a voi tam dakaw. Bawipa cung kan palhmi rel cawk lo dakaw si. Pathian cung i kan sualmi le Pathian cu kan palhmi rel cawk lo dawh si. Nam Bawipa sinah kan ra i Bawipa ka ngaithiam ko kan ti cu Bawipa nih a kan ngaihthiam peng ko cu. A voi tam tuk cang, kan ngaithiam kho ti lo tiah Bawipa nih a kan ti bal ṭung lo. Kan ngaihthiam tam tuk cang, kan ngaithiam kho ti lo tiah Bawipa nih a kan ti ṭung lo. Cucaah Bawipa Jesuh nih a chim duhmi cu ngaihthiam kong ah cun cu zat kha zat ti um lo mu, a herh zat in na pek hna la. Mirang holh van in hlan lo cun mu limit a um lo mu. Ngaihthiamnak kong ah cun no limit, limit a um lo mu. Na pek peng hna la, ngaihthiam herhmi kha na pek peng hna la ti kha a chim duhmi cu si. Dawtmi hna, taktak ah cun ti nihin ah Bawipa nawl ngaih kan duh kan ti cu mu. Bawipa na nawl ngaih ka duh, Bawipa rak ka chawn kan ti cu mu. Kha dawtmi hna, Pathian nawl ngaih cu na cung i a palhmi na ngaihthiam hna tikah khin Bawipa nawl ngaih si cu. Kha na cung i a palhmi ningcang lo sual an phawtu, nangmah an hremtu kha na ngaihthiam hna tikah Bawipa nih an fialmi na tuahmi si ko cu. Bawipa nawl na ngaih si cu. Zeitinti nawlngaih cu thluachuah hmuhnak a si ti cu mu. Mi kan ngaihthiam hna tikah hin dawtmi hna thluachuah hi kan co tuk dawkaw. Mu kha cun dawtmi hna philh hlah u. Mi ngaihthiam lo hna hi nawl ngeih lo su cu. Mi ngaihthiam lo te hna hi Bawipa nawl ngeih lo bak si. Ruang cu ngaihthiam cu Bawipa bak nih kan fialmi si. Keimah nih kan ngaihthiam hna bantukin pakhat le pakhat i ngaithiam u ti. Cucaah cun dawtmi hna mi na cung i a palhmi na ngaihthiam hna tikah hin Bawipa nawl na ngeih a si. Na ngaihthiam hna lo tikah Bawipa nawl na ngeih lo a si timi te zong kha ti tuzan ah hin hngalhter kan duh hna. Cucu Kolos dal thum kha van kau hmanh u. Ngaihthiamnak hi Bible ah tampi ai ṭial a ruang cu ti a biapi tukmi si. Ka Kolos dal thum Caang 13 nak ka van rel hmanh lai mu. Kolos dal thum caang 13 nak pakhat le pakhat lungsi lonak nan i ngeih tikah pakhat le pakhat i ngaithiam u law i bawm u. Bawipa nih an ngaihthiam hna bantukin pakhat le pakhat nan i ngaithiam lai. Zeitinti pakhat le pakhat lungsi lonak nan i ngeih tikah pakhat le pakhat i ngaithiam u law i bawm u. Bawipa nih an ngaihthiam hna bantukin pakhat le pakhat nan i ngaithiam lai tiah ti mu. Cucaah cun hi ka hin ti Bawipa nih a kan fialmi cu amah nih a kan ngaihthiam bantukin pakhat le pakhat mu ngaihthiamnak tuah kha Bawipa nih a kan fialmi mu a si timi kha van chim ta ka duh. Cun atu nai kha ka van relmi ah khan ka van kir ṭhan lai ti atu cu caang 20 le caang thum khan caang 30 le caang nga tiang kha ka van rel lai mu a sau pah lai nan ti lungsau ten van ka ngaih piak ko law. Mathai thawngṭha dal 18 caang 20 le caang thum ka rel lai. Zeicahtiah vancung pennak cu hi bantuk hi a si ti siangpahrang pakhat nih a sal hna rianṭuan ning kha zoh aa tim. Aa thawkka te ah khin a salpa pakhat cu a sinah an ratpi i cu sal nih cun tangka talent thong hra a bat. Cu sal nih cun a leiba chamnak a ngeih lo caah a bawipa nih cun cu pa cu a nupi he a fale he a ngeihmi thil vialte leiba chamnak dingah cun sal ah zuar si hna seh tiah a ti. Cu salpa cu a bawipa hmai cu a khup aa bil i zaangfahnak tein ka ngang rih tuah, cham dih kan zuam ko lai tiah a nawl. A bawipa nih a zaangfah i cucaah a leiba cu a ngaihthiam i a kalter. Mipa cu a va chuak i a sal hawi pakhat tangka tlawmte a rak batu kha a va fuh. Amah cu a tlaih in a tlaih i a or in a dih i na ka batmi kha ka cham dih tiah a ti. A sal hawi nih cun a khup aa bil i ka ngang rih tuah, cham dih kan zuam lai tiah a nawl. Sihmanhsehlaw a duh lo thong ah khan a leiba a cham dih hlan tiang a thlak. Cu thil cu a sal hawi midang nih khan an hmuh tikah an ing a puang ngaingai i an bawipa sinah khan an va kal i an va chim. Cucaah an bawipa nih kha sal kha a kawh i sal ṭhalo na ka nawl caah na ka batmi vialte kan ngaihthiam dih. Na cung i zaangfahnak ka ngeih bantuk in pei na sal hawi cung zongah na ngeih ve awk a si cu tiah a ti. An bawipa cu a thin a hung ngaingai i a salpa cu a leiba a lim khawh dih hlan tiang thong ah a thla. Nannih nih nan u nan nau kha nan lungchung taktak in nan ngaihthiam hna lo ahcun cu bantuk cun vancung khua ummi ka Pa nih nannih zong an tuah ve hna lai tiah a ti hna. Cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Hi ka hin ti siangpahrang nih khan sal a neih mu. Kha a sal nih khan a bawipa kha hi ka zawn ah Bible nih timi cu ti ki tangka talent thong hra a bat a ti mu. Kha sal nih khan a bawipa kha tangka talent thong hra a bat ti mah kha a cham kho ti lo mu. A cham khawh ti lo tikah cun ti ki a bawipa nih khan a timi cu a nupi le a fale le a ngeihmi vialte kha leiba chamnak dingah sal ah zuar si hna seh tiah a ti. A leiba a cham khawh ti lo ti cu amah siseh a nupi a fale an ngeihmi vialte kha sal ah zuar si hna seh tiah a ti. Cu tikah cu salpa cu a bawipa hmai ah a khup ai bil i zaangfahnak tin ka ngang rih tuah cham dih kan zuam ko lai ti a nawl. Cu tikah cun ti a bawipa nih a zaangfah i cucaah a leiba bak kha a ngaihthiam i a kalter ti. Kha hi ka zawn ah hin ti cu salpa nih cun a bawipa sin in ngaihthiamnak kha a hmuh. Ngaihthiamnak a hmuh le cangka bak in zeidah tuah zong tuah hmanh usih. A bawipa sin in ngaihthiamnak a hmuh le cangka bak in cu ngaihthiamnak a hmuhmi cu a hawikom a sal hawi dang sinah pek ṭhan loin zeidah tuah timi kha kan zoh hmanh hna lai. Mi pa cu a va chuak i ti cu a ngaihthiam khawh bak si cu mu. A ngaihthiam i a kalter ti. Mi pa cu a va chuak i a sal hawi pakhat tangka tlawmte a rak batu kha a va amah cu a tlaih i a or in a dih i na ka batmi kha ka cham dih tiah a ti. Na ka batmi kha ka cham dih tiah a ti. A sal hawi nih cu a khup ah bil i ka ngang rih tuah cham dih kan zuam lai tiah a nawl. Sihmanhsehlaw a duh lo thong ah khan a leiba a cham dih hlan tiang a thla. Nihin ah hin mu hi salpa bantuk lungput neimi kan tam tuk. Mu Bawipa sinah ngaihthiamnak ka hmuh. Oh hallelujah. Bawipa nih ka sualnak vialte a ka ngaihthiam dih ti i chuah. Kan ngaithiam kho lo kha nang pa kha. Nangmah kha ka thih hlan lo kan ngaithiam lo kha na thei ma? Bawipa nih dan in tat te seh. Na duh bantuk in na zun te lai hi. Kha tuak hmanh u. Bawipa nih mah tluk ka sualnak a ka ngaihthiam ti hna ti ṭung i mu Khrih ah u le nau sinah cu bantuk lungput kan neihmi cu dawtmi hna a fak taktak a fak taktak. Mi a ngaithiam lomi tampi hi Pathian dawtnak ka thei timi tampi an si. Mei hi ka khuaruahhar tukmi si. Pathian dawtnak a thei bak lomi nih mi an ngaihthiam khawh lomi ka khuaruahhar lo. Khrih he ei tong bak lomi nih Khrih sin in ngaihthiamnak a hmu lomi nih mi an ngaihthiam khawh lomi ka khuaruahhar lo. Zei ruangah ngaihthiamnak cu minung ta si lo caah khan an ngaihthiam khawh lomi hna cu a ṭhu san lo cu an ngei fom lo zeidah an pek lai. Ngeih lomi pek khawh si lo cu te. Leiba ma cawi la la pek la ngaihthiamnak cu i cawi khawh phun zong si lo. Tangka tu cu i cawi i pek khawh si. Ngaihthiamnak cu cawi i cawi khawhmi si lo tangka bantuk in mu. Kha ruat hmanh u dawtmi hna fak deuh ruat hmanh u mi ka ngaithiam kho lo a timi caan tampi ahcun ti Bawipa dawtnak ka thei cang ka sualnak vialte Jesuh nih a ka ngaihthiam dih a timi tampi dawh an si cu kha bantuk nan si sual ahcun dawtmi hna hi salpa bak si ti kha va ruat cang u. Aw, a bawipa sinin talent thonghra ngaihthiamnak a hmu ko natein a sal hawi cungah a pe duh bak lo. A pe duh bak lo. Tlawmte a rak batmi a saltu cu dakaw a or bak in a dih ciammam i zeitin ti kha A or in a dih na ka betmi kha ka cham dih tiah a ti. A sal hawi nih cu a khup ah bil ka ngang rih so cham dih kan zuam lai tiah nawl sihmanhsehlaw a duh lo i thong ah khan a leiba a cham dih hlan tiang a thlak ti. A leiba a cham dih hlan tiang a thlak tiah a ti. Hi pa hi ngaihthiamnak a hmumi pa si. Ngaihthiamnak a hmumi pa bak nih khan a sal hawi cungah khan a hmuhmi ngaihthiamnak kha a pe ṭhan duh bak lo. Cu tikah cun a donghnak ah cun zeidah a ton tiah cun dantatnak a tong. Kha salpa kha ngaihthiamnak a hmumi pa si ko nain a sal hawi cungah a tuah ṭhan ve duh lo caah a pek ṭhan duh ve lo caah a donghnak ah cun dantatnak tong ko. Cucaah cun dawtmi na Pathian dawtnak ka thei cang na ti zongah na thinlung taktak in ti cu Khrih nih an ngaihthiammi kha na unau pek a herhmi ngaihthiam a herhmi kha na ngaihthiam ve hna lo ahcun dantatnak na tong kho ve. Cucu khoika dah kan hmuh ka van rel lai mu Bible ah i ṭialmi si. Cu thil cu ti a sal hawi midang nih khan an hmuh tikah an ing a puang ngaingai i an bawipa sinah khan an va kal i an va chimh. Cucaah an bawipa nih kha sal kha a kawh i sal ṭhalo a ti. Zoh hmanh u. Sal ṭhalo na ka nawl caah pei na ka batmi vialte kan ngaihthiam dih kha ti. Na ka nawl caah pei na ka batmi vialte kan ngaihthiam dih kha. Na cung i zaangfahnak ka ngeih bantuk in pei na sal hawi cung zongah na ngeih ve awk a si cu tiah a ti. Dawtmi hna nang le kei zong Bawipa sinah kan ra le Bawipa kan sual tuk rak kan ngaithiam ko rak kan zaangfah ko kan ti kan khup te kan i bil he tiah Bawipa sinah kan sualnak kan i ngaichih i Bawipa kan sualnak kan ngaithiam ko ti Bawipa sinah he te ngaihthiam kan hal cu mu Bawipa nih a kan zaangfah a kan ngaihthiam cu mu sinain dawtmi hna cu Bawipa sinin kan sualnak vialte ngaihthiamnak kan hmuhmi kha dawkaw Khrih ah kan u kan nau le kan pawngkam ah kan innpa ngaihthiam a herhmi kha dawh kan pek ṭhan bak ti hna lo cu. Ruat hmanh u. A tam deuh cu mi ngaihthiam hi kan i harh tuk cu. kha cu bantuk sal cu dawtmi hna sal ṭhalo a ti. Sal ṭhalo. Sal ṭhalo na ka nawl caah pei a ti kha mu na ka batmi vialte kha kan ngaihthiam dih cu na cung i zaangfahnak ka ngeih bantuk in pei na sal hawi cung zongah na ngeih ve awk a si cu. An bawipa cu a thin a hung ngaingai i a salpa cu a leiba a lim khawh dih hlan tiang thong ah a thlak ti. A ngaihthiam cangmi bak si ko nain ti. Zoh hmanh u law cu ngaihthiamnak cu a hawi dang sinah a pek ṭhan duh lo caah a donghnak ahcun thong ah a tla ti. Dantatnak a tong. Dantatnak a tong. Salpa nih ngaihthiamnak a hmu ko nain cu ngaihthiamnak cu a pek ṭhan bal lo caah dantatnak a tong. Dawtmi hna, tuzan ah nang teh ngaihthiamnak Bawipa sin na hmuhmi hi na pe ve maw ti hal kan duhmi cu si. Bawipa sin in ngaihthiamnak na hmuhmi hi Bawipa Jesuh nih ka sualnak vialte a ka ngaihthiam dih cang na ti mi hi Pathian sin in ngaihthiamnak na hmuhmi hi na unau teh na pe ve cang hna maw timi kha tuzan ah hin pumpak cio i hal usih ti hi Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Na pe ve maw dawtmi hna? Bawipa nih cun mu a kan ngaihthiam tikah hin ti Khrih ah kan u kan nau siseh kan innpa kan pawngkam zong kha mu ngaihthiam kan pek ve hna dingmi kha ai ruahchan bak. A caan ah cu mu dawtmi hna minung hi Pathian sin lawng te khin kan i ruahchan cu. Pathian sin in hmuh ding lawng te kan i ruahchan le ti dawtmi hna Pathian zong nih hin ai ruahchan ve dawkaw a fale kan sin in hin a nawl kan ngeih ding hi ai ruahchan ve dawkaw a nawl kan ngeih dingmi cu ai ruahchan bak ve cu kha hi ka hin ti nu le pa hna zong an um ko lai ti nan fale sin khin a caan ah cun ti ah hi cu ka fa nih hin a tuah ve awk si timi cu nan i ruahchanmi um ve ko lai cu caan ah cu mu. Tahchunhnak ah hei chim ko ning law, ka nu khi ti khual kan ngakchit lo khin Mizoram ah khin a rak i sumdawng le mah cucu Mandalay ah khin thil an la tawn le mah khi ka nau kha cu a ngakchia rih. Ka nau khi ngakchia rih le kei khi tangka khi kan unau caah khin fu upa deuh ka si caah khan a ka pek tawn cu aw le atu Kawlram thong khat hei ti bantuk Kawlram zanga ti bantuk kha khi a ka pek tawn le mah kha a ka pek bak in khin ka nu nih a ruahmi cu khi keimah kha a ka pek ko nain ka nu nih ai a ruahmi cu khi automatic bak hin mu aw an unau in hman ṭi ding timi kha ka nu thinlung cu ummi si. Keimah cu a ka pek ko pek cu nain kha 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 keimah ca lawng si lo, keimah ca lawng si lo, ka nau hi hman ṭi dingmi si. Mah kha a pekmi si mah kha kei nih kei thawh riangmang le keimah lawng nih ka zal te kei thu le keimah lawng bak nih ka hman ko. A rak tlung ṭhan le ka nau kan nu nih zeital an cawk piak maw van ti kha ka cawk piak lo ti bak ka nu ca ka cung an ati nang kan pe ti la lo ti mu. Zia na nau hna cu nangmah ca lawng kan pek mi si lo kha, na nau he ei ṭi ding kan pek mi hna si kha te ka chim duh mi cu te khi nu le pa hmanh nih khan te fale sin in khan fale nih kan tuah ding mi khi an kan pek mi kha kan unau kan hrawmh ve hna ding mi khi an i ruahchan ko cu. Ya na nau na pek ve lo nan ti tawn ko hna khi mu, ya na nau na pek ve lo, ya na u na pek ve lo, ya nangmah lawng nih cun na ei tiah hmanh nan ti hna cu mu. Nan thinlung ah khin nan pek mi hna kha cu pek ve hrimhrim ding khi nan i ruahchan ve ka ti duh mi kha si. Cu bantuk in Bawipa zong nih hin ti kan sualnak a kan ngaihthiam tikah, ngaihthiamnak a kan pek tikah hin mu khi midang sin i kan pek ṭhan ve ding khi Bawipa hrimhrim nih kan sin khi cu ai ruahchan bak mi si. Cucaah cun dawtmi hna, nangmah le keimah zong hi ti Pathian sin lawng hin i ruahchan ve ti hna hlah usih law, Pathian hin kan sin in ai ruahchanmi a um ve timi te zong kha philh hna hlah usih ti kha tuzan ah hin Jesuh Khrih min sawm kan duhmi hna cu si. Cucaah cun mu dawtmi hna, ka ngaithiam ko, kan herh in na ka herh ve ti cu i ti lengmang ko hna sih mu. Pakhat le pakhat kha ka ngaithiam ko, kan herh in na ka herh ve mu. A taktak la ngaingai ti cun ti ai herhmi lawng te kan si mu. Vawlei ah hin nangmah lawng na nung kho lo. US ram ah hin nangmah lawng um tuah ca na um duh hnga maw? Kum zat na um duh hnga maw? Zei na tuah hnga? Ka vawlei cungah hin nangmah lawng na um fom la lo cu. Kha cucaah cun dawtmi hna, a cheu cu mu nu le va zong khi an van i sila a nangmah he um ṭi hrim hi ka duh ti lo, kal an hei ti cu aw. An van kal ahcun Zeitik thlen na hong kir lai? A ngah lo. A ngah lo mi ka tuah lengmang hna si. Tuah lengmang hna hlah usih. Kha si cun van na pawngkam kha van chim. Ka ngaithiam ko kan herh na ka herh vai van i ti tuah u. Ka khi kan i ti lengmang cu kan nih nupa zong ti dawt ka ngaithiam ko kan herh na ka herh ve ka ngaithiam ko kan herh na ka herh ve oh nihin ah hin ti dawtmi hna nan nih zong nih nan ka herh ve kei zong nih kan herh ve hna cucaah cun i ngaithiam u si ti kha Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si ai herh lomi ho hmanh kan um lo ai herh lomi ho hmanh kan um lo kan i herh dih kan i herh dih Bawipa nih mu thlua kan chuahnak hmun hi ai dang cio ai khat cio lo Bawipa nih thlua a kan chuahnak hmun tete hi a rak i dang cio hna le kan i herh dih cikcek kan i herh dih cikcek ai herh lomi a ho hmanh kan um lo dawtmi hna kei cu kan herh bak hna ka lih lo kan herh bak hna nan ka herh ve men ko lai thlacam piaktu ding te zong ah khin nan ka herh ve ko lai harnak nan ton caan te caan te tal ah cun nan ka herh ko lai nifatin te nan ka herh lo hmanh ah harnak nan van ton caan te te thlacam piaktu te ding zong hin nan ka herh ve ko lai ka chim duhmi cu minung hi e zeihmanh san kan tlaih lo zong ah hin mu kan rak i herh ko e Bawipa nih thlua kan chuahnak tete hi a rak i dang cio caah hin ti mah kan rak herh dihmi lawng te a si cucaah cun aho hmanh i hlawn hna hlah usih ti kha Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Dawtmi hna, nunnak ahcun ti i dennak um ko hmanh sehlaw ai dang tuk la mete khi nan fale hmanh khi nu khat pa khat hmanh khi unau hmanh khi lungput ai khat lomi an tam tuk hmuhning ai khat lomi an tam tuk cu mu atu cu mi le mi bak kan van um ṭi cu mu mah tik ahcun lungthin cu ai khat bak lo cu hmuhning cu ai khat bak lo ruahning zong ai dang bak Mu cucaah cun nunnak ah khan ti i dennak um ko hmanh seh lungput ah i dennak um ko hmanh seh ziaza i dennak um ko hmanh seh law pakhat le pakhat pehtlaihnak um lo kan nung kho bak lo kan rak i herh dih ko ha anih hi cu kan rak timi zong khi ti kan rak herh tuk ko hna ti ka chim ka duhmi cu si. Cucaah dawtmi hna Tuzaan ah hin Jesuh min sawm kan duhmi hna cu ahohmanh hi kanmah te lawng kan nung kho lo. Ahohmanh hi kanmah te lawng kan nung kho bak lo. Cucaah cu ahohmanh kha hlaw hna hlah. Ahohmanh kha hlaw hna hlah. Ahohmanh hi kanmah te lawng kan nung kho bak lo timi te kha keimah te lawng ka nung kho ko ti hlah. Nangmah te lawng nung dingah Pathian nih vawlei ah an umtermi na si lo. Hawi he um dingah Bawipa nih vawlei ah hin an thlahmi na si. Nangmah te lawng um dingah hika vawlei an thlahmi na si lo. Cucaah cun dawtmi hna, nangmah te lawng um dingah Bawipa nih an thlahmi na si lo. Kanmah te lawng cu a kal zong kan kal kho fawn la lo. Cun nan hngalh dingmi cu ti minung cu a chambaumi le a chambaumi kan si caah khin cu a chambaumi le a chambaumi pehtlaihnak cu buainak cu um hrimhrim ko lai cu a ṭhu san lo cu. Buainak cu um phung si ko cu, si ko lo maw? Kan nih cu ti buainak um bak zamtak kan timh cu. Buainak ka zamtak kan timh, zamtak hlah. Na zamtak zong a um ṭhiamṭhiam la. Na zamnak hmun ah a um ṭhiamṭhiam la. Vawlei si, vawlei cu buainak a khatmi si. U, cucaah cun dawtmi hna, tuzan ah chim kan duhmi hna cu mu, kan i pehtlaihnak ahcun lungput ai khat le khat lomi hmunkhat bak kan van um ṭi hna caah khin buainak um ko lai innchung khukar zong buainak um lai Khrihfabu zong buainak um ko lai u a ruang cu khi hmuhning ai dangmi lawng te kha kan van um ṭi hna tikah khan ti khi buainak cu a um hrimhrim ko lai nain ka chim duhmi cu kan sining le kan ziaza hin chambaunak cu a um hrimhrim ko lai pehtlaihnak a tlingmi pehtlaihnak um lo. A tlingmi pehtlaihnak um bak lo. Nu le va zong khi ti, ah, kei cu vai va ka neih ah cu ka va he bak hin ka thih hlan lo te kai si lai lo tin te hna khi vai kan nungak lio cu kan ruah nain a taktak ah a ngah lo. Kha cu seiku yin so so si. A ngah nemam lo a cheu cu i um zan bak an ai si mi num. Ka u nu nih a ka chimh bal cu kan ni kan i um zan bang kan i si a ka ti. A ruang cu ti pehtlaihnak ah hin khi a perfect mi a tling mi pehtlaihnak um lo. Mu cucu kan hngalh bak a hau. Mu a tling mi pehtlaihnak um bak lo. Mu. Cucaah dawtmi hna cu ruang cun pei na thinlung hi ngaihthiamnak ca hmunhma na chiah piak peng hauh cu. Khoika ah na kalnak paoh ngaihthiamnak i ken zungzal. Khoika na kalnak paoh ngaihthiamnak i ken zungzal. Atu cu kan phone te kan i kalpi peng le u dawtmi hna kan phone kan i tlaih tluk ngaihthiamnak i tlaih usih law zeitluk in dah kan nun ah hin ti Pathian sunparnak hi a lang hnga ka ti. Kha atu ah khan ahohmanh kan lungput ai khat lo ka ti cu mu ahohmanh kan zia ai khat lo ka ti bak nu hrinmi hmanh hi kan zia ai khat lo nain ti vawlei cung minung vialte hi a tam u kan zia ai khat mi te um i cucu telephone duh te hi si. Telephone zoh an cu kan zia cu ai khat pa nu khat pa khat hau lo hi cu. Kan zia hi ai khat kho tuk. Dawtmi hna ngaihthiamnak i ken. Na kalnak paoh ngaihthiamnak i ken. Zei ruangah a tling lomi he pehtlaihnak ah hin ngaihthiamnak caah cu kan thinlung hmunhma chiahpiak bak hau. Aw hi ka kalnak ah hin ngaihthiamnak ka hman hau men lai. Hi ka kalnak ah hin hi ka ṭhutnak ah hin ngaihthiamnak a hau hman ka hman hau men lai. Mu kha leng kan chuah poah ah zeidah kan i ken telephone le zeidah kan i ken khi dawr kan kal poah ah Phaisa mu bank card te kan ziah hauh sual kan ti cu mu. Dawtmi na na thinlung ah ngaihthiamnak i ken peng. Ngaihthiamnak i ken peng. Na kalnak poah ngaihthiamnak i ken peng. Philh hlah, philh hlah. A ruang cu te minung cu a tling lomi a tling lomi lawng te kan si. Mu tahchunhnak ah khin a cheu cu motor kan van mong le kan fum deuh hna ahcun an nu le pet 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 a van kan ti ko cu. Mah bantuk ahcun dawtmi na zeitindah na leh la na hei ti ve lai ma? Asilo na zai lai dah? Na hei zai ngai le a hei thei ṭung lo cu mu. Ka kha cu thluachuah nangmah le nangmah nei phih si cu. Mah nak caan cun dawtmi na o ka unau pa lungsaunak Bawipa nih thluachuah an pe ko seh hei ti le dih ko cu. Kan ngaihthiam hei ti lo dih ko cu. Atu cu si lo. Hu ziah dah a ka pet ti bantuk khin mu. Mah man te ah khan kan thin hang cang. Mah man te ah khan kan ti hang cang. A motor number hna kan hei zoh cu ai sai lo tuk mi ka mu. Zei motor mi si a ho me mong nu ma pa maw a tar ma nau hei ti tiang. Kai chim duh mi cu te khi kha bantuk zong hi ngaihthiamnak hman a hau ti kha ka chim duh mi cu si. Voi mu kanmah lawng kan um hmanh ah ngaihthiamnak hi hman hau. Voikhat cu kan upa pakhat nih ka palian kha va ka ngeih hlan si khual ka tlawn ah ka palian nih khan airport ah a ka thlah tawn caw mah ni kha cu ka palian kha crusade tuah kal ve le thlah tu kan hei lo le kanmah kan chung kha si ko na rak thlah te la te le eh te le GPS kha ṭat caw a ṭat le ani airport kha rak kal tuk bal lo GPS kha a ṭat le GPS nih ṭha tin lam khi a chimh ko cu na khan ai palh lengmang le kan lut kho lo chung kha mah cu do a thin hang ciammam le ti GPS a zei ruang te na hei ka hlen lengmang ve ti cu hei tuk ma a thim bak hang ko hi na lih le na lih lam na ka chimh ka tlau cang hi ti minung hi GPS he zong pe kan i si khawh hi ka ti kha Cucaah cun dawtmi hna, ngaihthiamnak hi i ken zungzal. Na thinlung ah hin ngaihthiamnak hi hmunhma chiah piak peng, hmunhma chiah piak peng. Atu cu ti ngaihthiamnak zeitluk in dah a her timi kan theih ti lo, kan i ken ti lo. Mu, kan i ken ti lo. Mu, kha dawtmi hna, ral nih cun an kah ko lai cu nain ṭha tein nei tuam ahcun dawtmi hna na tak cu a khen lai na na thinlung kheng lai lo cu. Ralthuam ṭha tein kan i hruk i ngaihthiamnak kha kan thinlung ah kan i ken si ahcun kahnak kan ton zong ah khan ti kan thinlung kha fak lai lo cu kan ngaihthiam lai le dih ko lai cu si ko lo maw? Asinain atu cu ralthuam Khrih thuam mu ngaihthiamnak kha kan i ken lo tik ngaihthiamnak angki kan i hruk lo tik ahcun phak an van kan ti ah khan kan tak a khen lawng hmanh si lo kan thinlung kha a khen cang kha thinlung a khen cang kha a dam kha har tuk cang kha kha cu ngaihthiamnak lawng a dam kho hoi cang mah ca cun tuzan ah hin ngaihthiamnak ca in kan thinlung ah hin hmunhma chia zungzal hna usih ti kha tuzan ah hin Jesuh Khrih min sawm kan duhmi hna cu si. Cucaah cun pehtlaihnak a tlingmi pehtlaihnak um bak lo. Cucaah cun pei dawtmi hna cu bantuk ko cun pei ngaihthiamnak cu hman a herhnak si cu. Cucaah tuzan ah bia kan hal hna lai. Mi na ngaithiam cang hna maw? Na cung i fahnak a tuahmi theng te cu pei na ngaihthiam fom hna lai cu. Ngaihthiam haumi cu dawtmi hna na cung i a palh lomi khi an si lo ee. Ngaihthiam haumi na cung i a palhmi cu dawh ngaihthiam cu an hauh fom cu. Cucu kan hngalh a hau cu dawtmi hna. Tuzan ah hi mu Bawipa Jesuh nih keimah nih kan ngaihthiam hna bantuk pakhat le pakhat i ngaithiam u ti tikah hi mu ngaihthiam dingmi na ngei cang ti kha dawh a langhter cu. Zohhmanh dohnak na ton te lai hi, nihsawhnak na ton te lai hi, cu tikah cun na ngaihthiam hna lai ti kha dawh a kan chim duhmi si cu Bawipa Jesuh nih. A um te lai dingmi kha dawh a theih cang ahcun cu ṭin in a kan timhlamhtermi kha si cu Bawipa Jesuh nih. Cucaah cun dawtmi na zei ruang ah dah anih cu ka ngaihthiam lai na ti? Aw, na cung i a palh lomi cu ngaihthiam cu an hauh ṭung lo. Na cung i a palhmi te ko cu pei ngaihthiamnak pek cu a herhmi cu an si cu ti kha van chim ka duhmi cu si. Cucaah dawtmi hna, ngaihthiam khawh lonak ah hin a ruang na ngei bak lo. Ah, ka ngaithiam kho lo timi hi a ruang a ruang na ngei lo. Zei ruangah Bawipa a ka ti ning pe a fak tuk cu ka ngaithiam kho bak lo na van ti lai cu mu. Bawipa nih an leh dingmi cu na mawh lo an ti la lo. Na mawh lo an ti la lo. Ngaithiam ti bak kha si ko lai. Ngaithiam ka fa ka cung i na sualnak cu hi vialte hmanh pei kan ngaihthiam cu. Zei ruang na na cung hi zat te a sualmi cu na ngaihthiam khawh hna lo. Ngaithiam hna an ti bak ko lai. Na mawh lo an ti bak lai lo. Mu cucaah cu kei zong ti nan sining nan van ka chim nan mawh lo kan ti ve bak hna lo. Oh, ka nan mawh lo kan ti bak hna lo. Ngaithiam zei ruangah kha na lungfahnak ruang i Bawipa sin thluachuah na hmuh dingmi an kham piak dingmi kha kan duh piak lo. Cucaah cun tuzan ah hin kan nunnak pakhat cio van i hlat ṭhan hna usih ti ka duhmi cu si van ka zul ta u ngaihthiam lo cu Pathian hmai ah sual a si. Mi ngaihthiam lo cu Pathian hmai ah sual a si. Kan nih cu mu caan tampi ahcun ti lawng ka sa te hna le zudin sa ei te hna lawng khi cun khi sual ah kan ruah hi te ko si mu. Nain nawl ngeih lo cu sual si ti Bible nih. Nawl ngeih lo cu sual bak si ti. Mah cu khi lawng khi sual ah ruat hlah u aw. Khi lawng khi sual ah ruat hlah u aw. Mi ngaihthiam lo te hna hi Pathian hmai sual bak si. Mi cheu cu ti khi zeihmanh kan tawng lo, kan thiang ngai in kan i ruah le a ding ngai le a ṭha ngai le a sual lomi te kan i ruah nain mi kan ngaihthiam hna lo ahcun Bawipa hmaika na sual. Bawipa hmaika na sual. Ngaihthiam lo cu Pathian hmaika sual a si. A si ne cu sualnak cu zeidah a si? Sualnak cu zeidah a si? Ti cu sualnak cu kan tuah awk a simi kan tuah lomi sual bak si. Kan tuah awk a simi kan tuah lomi sual si. Kan tuah awk zeithil si? Ngaihthiam bak kha si. Mah kan tuah lomi kha sual cu si ko. Sualnak timi cu na tuah awk a simi na tuah lomi sual si. Pahnihnak ah sualnak cu zeidah si rih? Na tuah lo awk a simi na tuahmi khi sual si rih. Na tuah lo ding bak simi na tuahmi khi tahchunhnak ah ngaihthiam lonak hi nei tlaih bak ding si lomi nei tlaihmi khi sual cu si rih. Cucaah cun dawtmi hna mi ngaihthiam lo hi ti Pathian hmai sual a si ti hi hngal cang u. Cucaah cun Bawipa sinah ngaihthiam hal law Bawipa hong ka bawm amah khi ngaihthiam ka duh rak ka pe na ngaihthiamnak kha hong ka pe ve hong ka hrawmh ve pek ka duh ve tiah Bawipa sin zongah fakpi in Thiang Thlarau bawmhnak hal hna usih ti kha sawm kan duh hna. A ruang cu ngaihthiamnak cu minung ta si lo Jesuh Khrih ta si. Na hal ah cu an pek tuk lai. Hal ulaw pek nan si lai ti hal hmanh an pek lai dawtmi hna. Kan nih cu ti tam deuh thla kan cam ah taksa thil deuh kan hal cu. Taksa thil deuh thlarau thil hal hna usih. Thla kan cam te thlarau thil hal hna usih. Dawtmi na ngaihthiamnak cu kanmah ta si lo. Pek na duh zongah na pek khawh lo caan um khi caan tampi ah cun mu mi pakhat khi bawmh kan duh tuk hna tahchunhnak a van lak lai mu ai tangka pek kan duh tuk hna kan ngei bak lo te cu kan pe kho hna lo si ko lo maw nan kan ngeih tik lawng kan pek khawh hna cu mu cu bantukin mi ning ka ti tawn siama amah bak khi ngaihthiam ka duh tuk nan ka ngaithiam kho lo an ka ti tawn. Ka ngaihthiam ka duh tu siama ngaihthiam ka duh tuk ko e ka duh tuk kai zuam ko e kai zuam ko e a ngah lo an ti tawn. Na ti bal ve maw cu tu cu nang ze na ti bal ve maw mu na ti bal ve ko la ngaihthiam ka duh tuk e ka duh ko e nain hi ka hi a fak peng e an ti tawn. Dawtmi hna na duh tak cun Jesuh hal ca Bawipa Jesuh hal ca an pek ko lai cu. An pek ko lai cu. Bawipa nih an pek cun chikkhat te si i ruah hau ti lo. Kan chim hna la mu. zeitluk in thla a ol timi kan chim hna la mu. Minung ca rak har tuk mi ti Bawipa nih tuah cun mit ṭhep bak khi si ko. A second ṭhem bak khi si ko. Kan upa pakhat hi rawh ul a rak ra. Ni 14 rawh ul a rak ra i mah mi pa zong cu ka khuaruah bak har ve ko e. Ai tinh mi um cu tuak hmanh u. Ai tinh mi cu mah ni 14 rawh ul ka dih bang ka nupi ka ṭhen la ti bak hi ai tim ko e. Vawlei cung minung hi cu kan rak ṭhu san bak ve aw. Rawh ul dih hna i nupi ka ṭhen la ti hna cu. Vai phun lo la cu ti ka ul dih bak khin ka tun in beer ka ding lai. Hi ka tlang ah cun din khawh si lo le van ul law ko ning. Dih bak ko seh ti phun si lai cu ti. Kha mah cucu a hnu lawng ah a chimmi si mu. Ar in an nei, ar ar in ar a zuami an si. Ar in an nei lam kha vai a fa a fa hi an rak ra thlacamnak tlang hi. Mah nih khan ni 14 rawh ul le a timi cu ni sarih tiang zong hin ti thawngṭha ka ngai le ka ngeih dih bak in cun ka tuak mi cu atu ka dih deng cang, ni sarih lawng van i duh cang le mah hi dih bak hin ka tlung la le kan nu ka chimh lai mi cu ngakchia na sin ah um hna seh, ar in hin nang nih na fale nih i lak u, zoh u, kei tu cu ka chuak lai ka ti la ti kha ni chiar hi ka ruah pengmi si te. Mah khan ni hra ka hong phan, ni hlei kha hrawng khan cun te thawngṭha nan van chimmi khi ka van ngeih, lungthin tak te ka van ngeih bak ah khin keimah kong hlah maw an theih dih ti phun khin ka ruat cang te. Dawtnak kong siavel nih van chimmi ah atu hi ka ka sining maw a theih hnga, ka ruahmi maw theih hnga ka ti te. Tlawmpal nang nih ngaihthiamnak kong na van chim hin ah mi hi a kan hngalh hlah maw ti bak hi ka ruat cang te. Ah ziah Pathian in a ka hmuh dih ko cang hi te. Pathian nih ka ruahmi vialte pe a hngalh dih ko cang hi. Cucaah cu pei zingzan bang Bawipa nih a ka chim hnawh ko cang hi ka ti ti zong cu ka khong ṭhiamṭhiam rih ti. An thei bal ṭhan la lo caah an chim le si ko cu ka ti ti. Nain ni hlei thumnak ma si ti mah ah khan cun ti thawngṭha zingzan ka nan van chim bak cu aw Bawipa nih keimah a ka chawnhnak si cang. Bawipa nih keimah a ka chawnhnak si cang ka ti. Mah khan cu ka kekkuai tuk cang te. Mah khan lungkua ka va kal te. Mah kha a nupi he an i si. Mu a tawifiannak an ti. A nupi he an i si i a nupi nu nih kan palik auh. Palik auh le mah ah khan khi ai ai auhter sawsawh mi a rel. Ai auhter sawsawh mi a rel, ani a rak auh tak mi si ko. Le ani a it le zan khuadei zu ding, kumthar lai zan khi December ni 31 zan a donghnak zan mah khi kumthar kan hngak an ti le a hawile khan zan khuadei kha zu an ri le dei le a hung lawi. Mah kha kumthar ni kha a nupi le a pi le pu he kan rawl i hrawm ṭi ding a nupi a ṭhang kan kal la ti le ka lu fak tuk, ka ṭhang rih hlah, vai chun ah kan kal te la tiah khan ti. A nupi nu nih khan ka nu le ka pa zei na rel hna lo, tho a va ti te khan a thinhang le a tai som khan a tuk. An nu kha a tai som khan a tuk le mah a tai som i thir te ning an nu kha a khen te a fak tuk ti a tleh khi a muai bak ai muai ti le a thinhang tuk ti le palik kha a auh ti. Ma kha a ka ṭhih pheih mi a ka ruah ti ka dua Siama men ku ka angki cu ka van i phoih cu mui ka ti cu aw ka bawng bi tawi cu si angki ban tawi hi bak cun ka van i ti puan lu ka van i khuh bak palik cu inn khan chung an rak lut i an ka tlaih bak ko ti. Mah cun India ah khin si ti hoi le January cu a ki tuk ni ti ang ka leng lo le bawngbi sau lo he te bak khan thong ah cun zan thum ka tla ti ka ruah mi cu ti ka chuah bak ahcun zeitik hmanh ah ka khi kan i um ti la lo ti kha ka ruah mi si te. Ka lungfak tuk te. Mah ka kan thong khan ka van chuak nak khan ka chungkhat le thla thum chung kan i then te. Mah nu khan ka chungkhat ning ah nan kal ah tefa zong um cang le a si kho lo, kan i auh piak ko ṭhan lai ti, nan duh le va au ko u tiah ka ti hna ti le kan va an va auh ṭhan nain kan um ṭi ko ti. Atu cu kum tam tuk an um ṭi cang cu mu, nain ka ngaithiam kho hlei lo ti. Mah ruang khin kan van i sik paoh khin palik khua hnga, palik khawl hna, phone na khi tihin ka ti ti, khawl hna, khawl hna khi mak khat te kha a rak i cenat peng lo ka ti lai cu te. Palik a rak mi te kha a thinlung rak fak tuk, a rak i cenat lo te khan palik au hna, palik au hna ti khi ka ti peng te. Oh, mah ruang khin ah hitin cu si kho lo, ka ngaihthiam khawh bak lo ca hin a ṭhen lulaw la ti kha a rak i timh mi cu si na. Mah kha Pathian bia in ti a nunnak kha khi Pathian bia nih khan a sawh bang a sawh tikah a celh ti lo. Mah tik cun lungkua a va kal. Lungkua khin va kal le Bawipa nih khan ti a sualnak a hmuhter ka ti lai cu ti. Pathian bia hrimhrim nih khan ti Bawipa nih khan zingzan thawngṭha hmang in khan a nunnak tampi a hmuhter pinah khan ti thla a va cam tikah cun Bawipa nih khan zeitluk in dah amah kha mu a sualnak ai hmu kho ve bak lo cu aw. Mah kha pakhat nu pakhat pakhat Thiang Thlarau nih a van hmuhter ciammam cu a celh ti lo. Bawipa ka sualnak vialte ka ngaithiam ti bak khan sual phuannak kha ka tuah ti. Sual phuannak ka van tuah bak ah khin ka thinlung ah khin ka fa na sualnak vialte kan ngaihthiam cang timi khi ka thinlung Bawipa aw a ra ti. Mah bak cu ka thinlung hi a ritmi vialte a zaang dih ti. Mah bak in cun na nupi khi teh na ngaithiam ve lai maw ti bak hi biahalnak ra ti. Mah bak in cun ka ngaihthiam, ka ka bak hin ka ngaihthiam e, ka ngaihthiam e ti bak hi ka chim ti. Mah bak ah cun ka nupi cung ka lungfahnak vialte kha a tlau dih ko ti. Eh, ca te khi a ṭial ti. Bawipa kai lawm tuk e, ka tlun in chungkhar vanram ka ser ve cang lai timi te khi a ṭial ta. Cu catlap te cu a rak ka pek. Le ka hei chim duhmi cu zeidah a si ti cu mu Pathian sin ngaihthiamnak a van hmuh tikah cun ti a nupi sau tuk a rak ngaihthiam khawh lomi kha zaang tuk khin mu a ngaihthiam khawh, a pek khawh, a ngeih ruang khan a pek khawh. Mah ca cun tuzan ah hin ti ka sualnak vialte Bawipa Jesuh nih a ka ngaihthiam ko na ti ko, na zumh bak ko i mi na ngaihthiam khawh lo ahcun hihi cu khi ruah deuh a haumi si ko ti kha tuzan ah hin ti kan nunnak i hlat hna usih ti kha Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. A ngeih cang caah khan a pek khawh tuk. Ai ruat ti lo, a ngeih ruang khan a pek khawh tuk kha. Cucaah cun tuzan zong ah hin dawtmi hna ngaithiam ko hna ti kha nangmah ah a um lo ahcun Bawipa hal. Bawipa hal. Bawipa nih siang ngai in a kan pek ko lai, aho paoh kan si ah. Cucaah cun Bawipa hal hna usih ti kha sawm kan duhmi hna cu si. Cun Pathian nih hin dawtmi hna Khrih ruangah a kan ngaihthiam bantukin kanmah zong nih midang kan ngaihthiam ve hna lai timi kha ai ruahchan bak. Cun dawtmi hna na hngalh dingmi cu mu mi na ngaihthiam lo te Bawipa na cungah ai lawm bak lo. Mi na ngaihthiam hna lo tik Bawipa na cungah ai lawm bak lo. Kha bia kan hal tuah hna lai. A tuah khin na fa na dawt tukmi khi ti mi nih khin hua hna sehlaw nei lawm la ma? A huami nu, a huami pa cungah khan nei lawm la ma? Lawm hlah, nei lawm la lo. Zeidah ka chim duh ti si ahcun nin nih ah hin mu Pathian fa kan si cu ti kha Pathian fa kan si i nangmah nih khan mu kha Pathian fanu Pathian nih a thisen in a cawkmi te kha na huat ahcun na pa cu ai lawm lai lo cu mah kha ka chim duhmi cu si. Zeicahtiah dawtmi hna a rak dawt tukmi si ve cu. Bawipa nih mah mi nu mah mi pa kha a sual ko bu tein a dawt tukmi dawh si ve cu. A thisen in a tlenhmi fa si ve cu. Mah ruang na huat tiang Bawipa ai lawm lai lo cu. Cucaah a fiang tuk komi cu nu le pa zong nan fale khi mu an i sik ah nan i lawm lo cu. An i dawt tikah nan i lawm tuk cu. U le nau an van i dawt tuk tik i mu an van i komh tik an nan zoh hna kha nan tha dam tuk. Nu le pa khi nan i nuam tuk. Nan nan fale hna pakhat le pakhat an van i chawnh duh lo bak ahcun ti nan celh bak lo. Mei pei mu Louisville in khin nuva an rak rai ti thlacam an rak ka fial i an ṭah tuk mi cu mu kan fale an i rem bak lo an kan ti. Mu an i chawn duh bak lo an kan ti. Ihnak khan ah pakhat ven an um i a zoh zong an in zoh duh lo, a chawn zong an i chawn duh lo i mah kong han e kan lungre a thei tuk, kan thilrit tuk tik hin ka dawt he hin thlacam bawmh an rak kan hal bal cu. Kha zeitluk in dah an fale an i huat ruang le an i chawnh duh lo ruang khan nu le pa thinlung kha a va fah ti ka chim duhmi mu. Cu bantuk in dawtmi hna nang zong mu Khrih nih a thisen in Khrih nih a thisen a thlet hnawhmi fanu fapa kha mu na ngaihthiam hna lo na huat hna tikah khan Bawipa kha ai lawm ve lo ti ka chim ka duhmi cu si. Cucaah cun kan cung i a palhmi kha ngaithiam hna u si ti kha tuzan ah hin Jesuh Khrih sawm kan duhmi hna cu si. Kha dawtmi hna ngaihthiam na duh bak lo a si ahcun Pathian sin ngaihthiamnak na hmu lo zong a si kho men. Cucaah cun na nunnak fak pin i hlathlai. Mathai dal nga caang sarih van kau u sih. Mathai dal nga caang sarih. Mathai thawngṭha dal nga caang sarih. Midang cungah zaangfahnak a ngeimi cu lunglawmmi nan va si dah, Pathian nih an zaangfah hna lai. Midang cungah zaangfahnak ngeimi cu lunglawmmi nan va si dah Pathian nih an zaangfah ve bak hna lai ti. Cucaah cun dawtmi hna midang cungah zaangfahnak na ngeih lo ahcun zaangfahnak kha na hmu ve lai lo ti kha ti. Cucaah cun mi pakhat khat doh bu in khin Bawipa sinah thla na cam tikah zeitin na thlacamnak cu Bawipa nih a ka ngaihpiak lai ti zong khi kan i ruahchan ngam. Na lungthin chungah mi pakhatkhat doh bu in, mi pakhatkhat huat bu in, mi pakhatkhat rem lo bu in thla na cam tikah zeitindah Bawipa nih a ka ngaihpiak lai i ka thlacamnak ka leh lai timi khi kan i ruahchan ngam. Zeitindah Bawipa nih cu a kan leh khawh lai? Bawipa pei na lawmhter ti lo cu. Bawipa ai lawmh lo cu na halmi zong an pe lai lo. Nu le pa zong si ko kan lawmhter hna lo cu kan halmi a kan pe lo. Nain nu le pa kan lawmhter hna ahcun kan hal tikah a kan pek tuk. Cucaah van ka zul ta u. Mi kan ngaihthiam hna tikah Bawipa ai lawm. Kan cung i a palhmi kha kan ngaihthiam hna tikah Bawipa ai lawm. Mi na ngaihthiam hna tikah Pathian na lawmhter. Pathian lawmhter nan duh maw? Pathian lawmhter nan duh maw? Duh dawtmi na Pathian lawmhter na duh mi ngaithiam cang. Mi na ngaihthiam hna tik Bawipa ai lawm tuk. Zei ruang thla ai lawm tuk an zoh i vancung khin a van in zoh i aya a ka lo tuk e an ti. Zei ruangah Jesuh cu misual vialte ngaithiamtu si. Jesuh Khrih cu misual vialte ngaithiamtu si caah khan mi na van ngaihthiam hna tikah cun Bawipa nih oh ka fa hi a ka lo tuk e. Keimah nih ka tuahmi pe a tuah ve hi an ti. A pa nih ka tuahmi pe a tuah ve hi. Bawipa Jesuh nih zeidah tuah na thei maw? Bawipa Jesuh nih zeidah tuah? Kalvari vailamtahnak cu na sualnak vialte ai phurh dih. Na sualnak vialte an ngaihthiam dih. Cu tikah na cung i a palhmi na ngaihthiam hna tikah cun Bawipa kha a lung ai lawm tuk. A lung ai lawm tuk ka fa hi a ka lo tuk ee. Ai lawm tuk. Cu tikah cun mu dawh na na halmi pek ding cu ai ready tuk cang. Nangmah thluachuah pek ding khi Bawipa ai ready tuk cang. Hal hmanh a hau lo. Hal hmanh hau lo. A lung kan lawmhter hna ahhin cun aw a kan pek thluahmah ko. Minung le minung hmanh hi mu keimah te hmanh hi ti an ka lawmhter ahcun zei an ka hal lo an ka hal bak lo zei tla ka pek khawh na hnga zei te tla laksawng ka ṭhenh khawh na hnga ti hi a ruah bang ka ruah ve cu zei te tla ka ngeih mu zei te tla hman lomi ka ngeih mi te um oh atu ka bank ah khan zeizah te hme ka ngeih ah hi tu ah ka lawmhter mi laksawng pek lo cu sa kho bak lo ka ti ka dawt hi ka chim lengmang mi si ka dawt amah nih a ka lawmhter tuk e a ka lawmhter tuk e laksawng pek lo cu ka duh bak lo zei tla ka pek hnga ka ti a ka hal bak lo mah mi nu nih kha mah pa nih an ka hal bak lo nain pek ding kha hi ka nih a duh tuk hi dawtmi na Pathian nih thluachuah hal hau lo kan lawmhter ai cun nangmah thluachuah pek hi cu ai lawmhnak si ve ka pek hna tikah kai lawm tuk keimah hi kai lawm tuk cucaah cun dawtmi na mi kan ngaihthiam hna tikah hin Bawipa hi kan rak lawmhter si cucaah cun Bawipa lawmhter i thim cang hna usih ti kha Jesuh min sawm kan duh hna. Cun zaangfahnak tein van ka zul ta rih u mu. Pathian ka lawh bik lio caan cu mi ka ngaihthiam hna tikah hin a si. Van i zoh law Pathian ka lo maw? Pathian ka lawh bik lio caan cu mi ka ngaihthiam hna lio caan hi si tiah van i ti tuah u. Pathian ka lawh bik lio caan cu mi ka ngaihthiam hna lio caan hi a si. Ka lawmhmi hna. Pathian nih cu amah he lo in a kan sermi kan si. Bawipa nih cu amah he lo in a kan sermi kan si. Nikhat nu nikhat amah lo chin lengmang in ser a kan duh, tharchuah a kan duh. Cucaah cun mi na ngaihthiam hna tikah hin ee Bawipa Jesuh na lawh bik lio caan te si ko. Ka pa, ngaithiam hna zei kan tuah ti an hngal lo. Jesuh nih na sualnak vialte an ngaihthiam dih. Cucaah cun nang zong na cung i a palhmi kha ngaihthiamnak pe ve hna. Ngaihthiamnak man lo in na hmuhmi kha man lo tein pe ve ko hna. An i hal i na pekmi hna kha cu ti, kha kha cu an i hal i na pekmi hna nak in ti hal lo te na pekmi hna kha a sunglawi tukmi si ti kha van chim ka duh. Kha dawtmi hna van ka zul ta rih u. Mi kan ngaihthiam hna lo tikah khuachia lung kan lawmhter. Mi kan ngaihthiam hna lo tikah khuachia lung kan lawmhter. Khuachia lawmhter ma na duh Bawipa lawmhter. Amen. Si cun nan ngaithiam cang hna lai ma? Kha ka ṭa ngaithiam cang lai ma? Ku biak ha? Zeitin ti? Ah, na ruat lai lo. Ngaihthiam bak si cu. Zei ruah cu na chim? Bawipa nih nangmah ngaihthiam ding ai ruat ma? Bia kan hal ta lai. Kan dihlak tein mu. Bawipa hi Bawipa ka ngaithiam na ti tikah hin Bawipa nih ka fa kai ruat ta lai an ti maw an ngaihthiam dah? An ngaihthiam. Ka ruat ta lai ti lo. Nangmah ngaihthiam ding kai ruat ta lai ti lo. Na sual tuk caah hin ka cungah na palh tuk caah hin nangmah ngaihthiam ding kai ruah ta hau a ti lo ee. Kan ngaihthiam ti ko. Hallelujah. Bawipa nih zeitluk in dah a kan dawt ti cun nangmah le keimah ngaihthiam ding hi ai ruat ta lo. A kan ngaihthiam bak ko. Cucaah cun mi ngaihthiam ding hi i ruat ta hlah. Nei ruah kar hna zong na thi kho mi si. Nei ruah kar zong a thi kho ve mi si. Ka. Cucaah cun nan hngalh dingmi cu ti mi nan rak ngeih thio lo hna caan chung te Satan khin na rak lawmhter peng ko. An zoh i ha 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 an ti le Khrihfa ka si ti le va si si mi a ngaithiam kho lo hi a ṭha tuk an ti. Biakinn na phakmi tin hna ṭih lo. Kha. Cucaah cun dawtmi hna, mi ngaihthiam lonak nih Satan a lawmhter. Cucaah cun duhthimnak Bawipa nih a kan pek peng. Bawipa lawmhter maw kan i thim lai, Satan lawmhter dah kan i thim lai timi cu kan hmai bak ah um ko. Nain tuzan ah kannih cu Pathian fa a dawtmi, a thisen in a tlenhmi, a cawkmi kan si caah hin Bawipa lawmhter tu hi i thim ko hna si ti kha Jesuh min som kan duhmi hna cu si. Cucaah cun te voikhat cu crusade khi Laitlak a rak rami sia pakhat he khin kan tuah ṭi cu aw kan tuah ṭi hi mah sia pa nih rak chimmi cu Bawipa ai lawmh ahcun ne zeizong vialte hi ka sinah hin a ra dih ko e hei ti cu aw Bawipa ka cung i ai lawmh ah hin cun ati a chim kha thiam tuk mu Bawipa ka cung i ai lawmh ah hin cun aw zeizong vialte thluachuah hi hal hau lo e an hong le dawh an hong ka fuh cu ti. Cu bantuk in ti dawmh in kan cung i Bawipa ai lawmh ah hin cu mu Bawipa thluachuah hong ka pe ti hau lo. Hong ka pe ti hau lo. Thluachuah tu nih a dawi bak in a kan dawi. A dawi bak in a kan dawi. Kanmah nih dawi hau lo. Thluachuah kha kanmah nih dawi hau lo. Bawipa a nawl kan ngeih ko ahcun, Bawipa kan lawmhter ko ahcun, Bawipa nih khuaruahhar kan cungah hin rian a ṭuan ko timi kha tuzan zong nan sinah tette khan ka duhmi cu si. Cucaah dawtmi hna, van ka zul ta rih u. Mi na ngaihthiam hna lo tikah Satan he nai lo. Mi kan ngaihthiam hna lonak nih Satan he a kan lawhter. Tuzan ka thawngṭha cu a fak pah lai te. Nanmah kha Satan kan ti nak hna si lo. A kan lawhter ti kha a ziaza kha ka chim duhmi si mu. Satan nan si lo mu. Nannih cu Pathian dawtmi fa nan si. Pathian fa nan si. Cucaah cun dawtmi hna, tuzan ah hin te Isaiah dal khat cang 16 cang 17 te kha van kau hmanh usih law Isaiah dal khat cang 16 in cang 17. Isaiah dal khat cang 16 in cang 17. Thiang tein i kholh u. Nan tuah lengmang ka hmuhmi ṭhatlonak hi ngol hna u. Ṭhatlonak cu tuah ti hlah u law a dingmi thil tuahtu cu cawng cang u. Dinnak tuah kha i zuam u. Cucu mi nih an serhsatmi hna bawmh le ngakṭah hna chanh le nuhmei hna ṭanpi kha a si ti. Ka hin timi cu te thiang tein i kholh u. Nan tuah lengmangmi ṭhatlonak kha tuah ti hlah u. A dingmi thil tuahtu kha cawng cang u ti. A dingmi thil tuahtu kha cawng cang u. Dinnak kha tuah i zuam u. Cucu mi nih an serhsatmi hna bawmh le ngakṭah hna chanh le nuhmei hna ṭanpi kha a si tiah ti kha dawtmi hna ngaihthiamnak timi cu mu ahohmanh a tlingmi kan um lo ti khi si ko. Ngaihthiamnak cu zeidah a si? Ngaihthiamnak timi cu ahohmanh kan tling lo ti hngalh khi si. Oh, ka ngaihthiam hauh ruang cu keimah zong ka tling ve lo, amah zong a tling ve lo. Cucaah cun keimah zong hi ngaihthiamnak a herh vemi ka si, amah zong ka ngaihthiam hau timi lungput te kha kan i ken zungzal hau mu. Ngaihthiamnak timi cu zeidah a si? Ngaihthiamnak timi cu hi vawlei a tlingmi hohmanh kan um lo ti hngalh kha si. Mu mah caah cun tuzan ah hin dawtmi hna ngaihthiamnak cu a ṭhawng tuk i ngaihthiamnak nih cu kanmah nun a kan thlen i mi nunnak zong a thlen ti kha chim ka duhmi cu si. Mu ngaihthiamnak cu a ṭhawng tuk. Ngaihthiamnak nih kanmah nun zong a kan thlen i mi a ngaithiamtu kan si ahcun kanmah lila zong kha Bawipa nih khuaruahnak a kan thlen i kan ngaihthiammi hna minung zong kha thlennak an hmu ti kha ka chim duhmi si. Zei ruangah thong na thlakmi hna kha na luatter cang hna cu mu, na thinlung in thong na thlakmi na luatter cang hna, an luat cang cu mu kha. Cucaah cun dawtmi hna, tukzan ah hin zaangfah kan nawlmi hna cu na thinlung chungin lungfahnak nei kenmi kha na thlah cang maw? Ngaihthiam lonak nei kenmi kha na thlah cang maw? Cu bu he thla na cammi cu Bawipa nih an ngaihpiak lai lo. Cucaah cun tuzan ah hin thlah hna usih. Bawmtu kan nei. Bawmtu Thiang Thlarau kan ngei. Amah nih a kan bawmh ahcun kan i harh tuk hi ol tein kan tuah khawh ko lai. Kan dihlak te cah Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak seh.